Hola, mami. Hola, papi. Yo todavía estoy aquí adentro, creciendo poquito a poquito, pero ya siento todo lo que llevan en su corazón. Sé que el camino hasta llegar aquí no ha sido fácil, que han tenido momentos de lágrimas, de dudas y de cansancio, pero también sé que nunca se rindieron y que lucharon con todas sus fuerzas para no rendirse. Y por eso yo soy el bebé más afortunado del mundo, porque tengo a los papás más valientes y llenos de amor. Mami, gracias por cada esfuerzo, por cada lágrima escondida y por no rendirte nunca. Yo escucho tu corazón latir y sé que late más fuerte porque piensas en mí. Papi, gracias por ser el apoyo, por cuidar de mami y por pensar en mí día a día, desde que te enteraste de mí. Aunque aún no he llegado, yo ya siento que me aman con todo lo que son, y eso me llena de paz. Yo quiero que sepan que todo lo que pasaron valió la pena, porque pronto voy a estar en sus brazos, y cada sonrisa mía será una caricia para sanar todo lo difícil que vivieron. A veces lloraré, sí, porque así les diré que los necesito, pero también voy a reír, voy a jugar y voy a llenar su vida de momentos felices que harán que todo lo duro quede atrás. ¿Y saben qué? También estoy muy emocionada de conocer a mis hermanitos, de jugar con ellos, reírnos juntos y compartir mil travesuras. Sé que me van a cuidar y yo los voy a querer con todo mi corazoncito. También sé que tengo unos bisabuelos muy especiales, que ahora están en el cielo. Ellos me cuidarán desde allá arriba y me llenarán de bendiciones antes de llegar a sus brazos. Yo seré otra razón para que sigan sonriendo desde el cielo y para que ustedes sientan su amor siempre cerquita. Yo vengo para ser su pedacito de cielo, su motivo de alegría y la prueba de que después de la tormenta siempre llega la luz. Gracias por esperarme, gracias por luchar tanto por mí y gracias por amarme incluso antes de verme. Prometo que siempre voy a ser su nene, su orgullo y su razón de sonreír. Con todo mi amor, su hijo que viene en camino. Vamos a ayudarles a contar 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Fuerte aplauso! Vamos a brindarle un fuerte aplauso, por favor, a nuestra pareja y a su próximo bebé que va a venir a este mundo, primeramente Dios, lo van a recibir con mucho cariño, con mucho amor y con muchas bendiciones. No solo para él, para toda su familia, claro.